Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, apa kabar rekan, begitu juga para sahabat dan umumnya para penggemar rebus maniang. Semoga hari ini kita kabar baik dan yang terbaik. Alhamdulillah, di mana saat ini kita diberikan kurnia nikmat kesehatan dan kesempatan bisa hadir di lokasi kawasan terminal Baranang Siang. Seperti biasa, menunggu sambil menanti kehadiran armada bis yang lalu lalang keluar masuk di Kota Bogor. Ini masuk lagi Akramas Semut Raja Jalanan, mantap, Tanjung Priuk Bogor, Bernopin 5077. Semoga sukses dan selamat mendarat ke lokasi halte terminal Baranang Siang. Dan inilah situasi saat ini rekan sahabat semua, jalur puncak ya. Dan di ujung sana mulai kelihatan ciri khas bis Sumateranya bertenda di atas kabin ALS Bernopin 023 yang dikunci oleh Amang Boru kita atau Bang Saud Batubara. Amang Boru, oke, siap. Jadi kita seperti biasa ya, lanjut ke lokasi parkiran atau ke halte sambil menunggu menanti parkirnya ALS 23 Amang Boru kita bersama. Ini dia kehadiran armada bis ALS Bernopin 23 Amang Boru mulai memasuki lokasi halte parkiran terminal Baranang Siang. Siap Amang Boru, lanjut. Mantap, Bang John turun tangan. Masih udah tinggi sekarang. Ini dia para penumpang mulai memasuki kabin armada bis Bernopin 23 ya, yang mau berangkat hari ini menuju Kota Medan. Begitu juga para pedagang mulai bermasukan mengais rezeki di atas kabin armada bis Bernopin 023 ini. Ya, tahunya tahu Sumedang yang gurih. Masuk Kang. Ya, tahu Sumedang yang gurih, tahunya. Masuk. Tahu Sumedang siapa lagi? Ribu antimu tahu. Ya, itulah mobilan. Kita sesuai mobilan kok. Inilah situasi di atas kabin armada bis 023 siap merongrong perjalanan menuju Kota Medan. Bawaan panas. Gorengan panas.
Hanya menunggu beberapa saat lagi keberangkatan armada bis Bernopin 23 yang pintu Amang Boru atau Bang Saud siap tinggal landas dari Terminal Baranang Siang dan menuju Sumatera Utara atau Kota Medan sekitarnya. Mohon doanya buat rekan-rekan semua, semoga perjalanan saudara-saudara kita ini sukses dan selamat sampai kampung halaman. Toh mantau ada kata-kata kami yang kurang tepat pada tepatnya, kami mohon minta maaf. Mana tahu ada saran dan kritik, silakan tuliskan di kolom komentar di bawah ini sebagai jejak persahabatan di antara kita. Dan Amang Boru kita mulai ambil posisi di belakang kendali ya, Bang Saud Batubara mulai ambil posisi di belakang kendali, siap-siap tancap gas menuju Kota Medan atau Sumatera sekitarnya. Wes, sudah muncul lampu sennya. Dengan slow Amang Boru tinggal landas dari halte Terminal Baranang Siang. Oke Amang Bro, selamat jalan Amang Bro. Oke, selamat jalan buat armada bis Bernopin 23, semoga sukses dan selamat sampai kota tujuan. Begitu juga para penumpang, semoga aman dan nyaman sampai kampung halaman. Sambil menunggu lampu merah berlalu, kita tetap memberikan doa buat para saudara-saudara kita yang berangkat hari ini menuju Kota Medan. Mana tahu ada kata-kata kami yang kurang tepat pada tepatnya, kami mohon minta maaf. Wa akhiru kalam ini kami sudahi dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.